tiga Prambutan. Hadir di channel Ahmad Hidayat. Diampun saya juara tiga Prambutan. Oke, di sini ada peserta ya. Yang berdiri Desta. Profi apa pilihan foto bersama di depan. Nakbon Sasa juara satu Prambutan. Nakbon Sasa. Sore. Sore. Ini PK. Ini PK sebagai juara 4 lomba utama. Celsius. Ya, Ini PK. Pembinanya Desta karo Sasa 1-2. Dokumentasi yuk. Di depan yuk. Dua Prambutan Sasa sama Lamborghini Desta. Untuk mempersiapkan joki PK. Ini PK dulu. Joki rantek Desta, joki Jali Desta. Terus Oke, jangan lupa untuk klik tombol like, subscribe, share, dan komentarnya ya.